Wbrew pozorom to nie jest Nowosybirsk. Jest zima, a jak jest zima, musi być zimno. Tą szokującą oceną sytuacji witam Państwa. Czuć już w powonieniu magię świąt, czyli stężenie pyłów zawieszonych. O, na razie może tak delikatne 300%, ale spokojnie. Zima z prawdziwego zdarzenia się jeszcze nie zaczęła. To jest jeszcze nic. Jest taka sieć polskich sklepów, która zalewa, podbija, można powiedzieć, polskie miasta od paru lat. Jest symbolizowana przez pewnego płaza. To jest sklep, który budzi u ludzi, jak już kiedyś mówiłem, jak każda jedna rzecz, skrajne emocje. Jedni mówią, że Żabka spoko, bo duży wybór towarów i jedyny sklep czynny w niedzielę. Także jak kogoś przyciśnie głód, to jest się gdzie zaopatrzyć. Drudzy mówią, że nie spoko, bo drożyzna. No fakt na pewno jest taki, że żabek w polskich miastach jest w pizdu. I zawsze wydawało mi się, że niekwestionowanym królem żabkowym w Polsce jest Poznań. Tam po wyjściu z jednej żabki już w niedalekiej odległości widać co najmniej dwie kolejne. Ale powiem wam, że tu wyrasta nowy czempion, co najmniej Górnego Śląska, ale może nie tylko. Ile w takim krótkim spacerze, może w takim promieniu 700-800 metrów od ścisłego centrum, od rynku w Bytomiu naliczymy tych geszeftów. Tam nie będę szedł, ale widzicie zieloną poświatę? Musicie mi uwierzyć, że tam jest jedna. Tu już niczym latarnia morska na wzburzonym morzu przyciąga uwagę wędrowca druga. Trzecia, nówka sztuka jeszcze nie wykluta. Czwarta. Piąta. Co my tu mamy? Szósta. Siódma. Ósma. Jest i 9. Mamy to. 10. 11. Jakże zacnie. XIII-wieczny kościół, rynek i giga żabka numer 12. 13. 14. 15. 16. O, to nie ma sensu. Mam już siły, a to jest tylko samo w zasadzie ścisłe centrum miasta. Myślę, że jakby było trochę cieplej i na chodnikach nie byłoby tony śniegu, to jeszcze drugie tyle bym się tu w niedalekiej odległości doliczył. To też nie jest jakiś mój element jakiegoś wyzłośliwiania się na ten przybytek czy coś, bo sam często w Żabce kupuję. Daje to trochę obraz tego, że Żabka rządzi światem, a co najmniej Polską. Myślę, że śmiało Żabka mogłaby szafnąć jakiegoś deala ze SpaceX-em i otworzyć pierwszy sklep intergalaktyczny gdzieś tam w kosmosie. Ten fenomen pozostawiam Państwa ocenie. Czymcie się ciepło.